Erpore chini horni program cholenai. Age aro jora jara phaijak rok ta thangdi. Aro 2-1 ghonta ni pore chini oro onek naini khela dula. Phainai bongsodhorno chwng phwrwngnai. O khelani bisingtwi nai chwng borok phwrwngnai. Bibhinno khela dula item tongo. Erpore chwng mai chalainai. Erpore thwi rilaimani pandano chwng pairanai. Erpore aste aste chini time wngrwrwk chini program naithok bai chini horsa pailainai. Hambai, chini bubagra thangwi tongo. Bono loge rwdi lama jora. Chini bini loge tongo MP, chini Reboti Mohan Tripura, chini Dhananjay Tripura. Tabuk lamao gari kani bagwi thangwi tongo, bono loge rwdi. Tini chini buisukma, chini buisukmani sal, chwng sai mano tini no chini rwchapmung musumung joto tini ma salainai, rwchaplainai ebong chini traditional game thwnglainai. Please come, please come. Aro rangsani bisingo chwng chini khelano chengsai rwnai. Erpore tini hopung horaiwi masalainai, musuklainai, iro phai manjak phaijak, phai sokpaijak, chini Assamni Naga, Karbi Anglong masamung chwng nainai, hingkai chini amchaini jotto takhuk bukhuk chwngno chini Assamni masamung Nungkha? Nai. Ba sarini 6ta tamphurno nok phai sokpai bai de. Ani loge loge no chini. Chini pandano chwng.